Iawn, felly gadewch ni droed yr arglwydd mewn-gweddi. O Dduw, diolch am y cyfle hyn o nawr i dy addoli di. O Dduw, ni'n gweddïo nawr bydde ti yn y canol, bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu. Ac o Dduw, gweddïo hefyd bydde ti yn agor ein llygaid ni, o Dduw, i weld rhyfeddodau dair di heno. Yn gofyn hyn i gyd yn enw dy fab Iesu Grist. Amen. Felly, gadewch i ni nawr droi at yr emyn gyntaf, cynllunio'r byd cyn lledu'r nefoedd wen. Gadewch ni droi nawr at ein darlleniad. Mae'r darlleniad yn dod o Mathew, pennod 18, adnodau 21 i 35. A'r teitl yw Y ddameg y gwas anfaddeugar. Yna, daeth Pedr a gofyn iddo, Arglwydd, pa sawl gwaith y mae fy nghyfaith i bechu yn fy erbyn, a minnau i faddau iddo. Ai hyd seithwaith? Meddai Iesu wrtho, nid hyd seithwaith a ddywedaf wrthyt, ond hyd 70 seithwaith. Am hynny, y mae teyrnas nefoedd yn debyg i frenin a benderfynodd adolygu cyfrifon ei weision. Dechreuodd ar y gwaith, a dygwyd eto was oedd yn ei ddyled o 10,000 o godau o arian. A chan na allai dalu, gorchmynnodd ei feistr iddo gael ei werthu, ynghyd a'i wraig a'i blant a phob peth a feddai, mwyn talu'r ddyled. Syrthiodd y gwas ar ei luniau
o flaen ei feistr a dweud, bydd yn amyneddgar wrthef, ac fe dalaf y cwbl i ti. A thysturiodd meistr y gwas hwnnw wrtho. Gollyngodd ef yn rhydd a maddau'r ddyled iddo. Aeth y gwas hwnnw allan, a daeth o hyd i un o'i gydweision, a oedd yn ei ddyled ef o 100 o ddarnau arian. Ymaflodd ynddo gerfydd i wddf, gan ddweud, tal dy ddyled. Syrthiodd ei gydwas i lawr a chrefodd arno. Bydd yn amyneddgar wrthef, ac fe dalaf i ti. Ond gwrthododd, yn hytrach fe aeth ei fwrw i garchar hyd nes y talau'r ddyled. Pan welodd ei gydweision beth oedd wedi digwydd, fe blinwyd yn fawr iawn, ac aethant ac adrodd yr holl hanes wrth ei meistr. Yna, galwodd ei feistr ef ato, ac meddai, y gwas drwg, fe faddeuais i yr holl ddyled honno i ti, am i ti grefi arnaf. O'n i ddylid tithau fod wedi trigarhau wrth dy gydwas, fel y gwneithym i wrth y ti. Ac yn ei ddicter, traddododd ei feistr ef i'r poenydwyr, hyd nes y talau'r ddyled yn llawn. Felly hefyd y gwnaf yn had nefol i chwythau, os na faddeuwch bob un i'w gyfaith o'ch calon. Amen. Felly, gadewch i ni nawr y droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, diolch am cyfle nawr o allu nesau ato ti yn enw ein harglwydd Iesu Grist. O Dduw, ti yw arglwydd y lluoedd, ti yw creawdwr y nefoedd a'r ddeiar, ti yw cynhaliwr y ddeiar a'r nefoedd hefyd. A diolch yn bod ni'n gallu dy alw ti yn ein tad o Dduw. Bod ti yn dad i ni, yn dad graslon, yn dad nefol i ni. A diolch am hynny. A diolch yn bod ni'n gallu dod at ein gilydd nawr i dy addoli di. A ni'n gweddio nawr, bydd dy enw di yn cael ei sancteiddio o Dduw. Bydd dy enw di yn cael ei godi, bydd dy enw ti yn cael ei ddyrchafu o Dduw yn ein misg ni heno. A o Dduw, maddau ni am y nifer y weithiau ni ddim yn gwneud hynny o Dduw. Y nifer y weithiau ni ddim yn dyrchafu dy enw di, bod ni ddim yn rhoi dy enw di yn y canol. Felly o Dduw, gweddio bydd ti'n anfon yr ysbryd glân i weithio yno ni, i ni roi ti yn y canol o Dduw, a bydd ni'n dyrchafu dy enw di fwy o Dduw. Diolch am anfon dy fab hefyd o Dduw. Diolch am Iesu Grist. Diolch bod e wedi dod o'r nefoedd lawr i'r byd o Dduw, a bod e wedi gwisgo cnawd. Diolch myni o Dduw, a diolch bod e wedi byw bywyd perffaith o Dduw, byw bywyd cyfiawn, perffaith yn dy olwg di o Dduw. A bod e wedi marw ar y groes yn ein lle ni o Dduw, talu'r dyled o'n pechodau ni yn llawn ar y groes trwy y waed ef. A diolch bod e wedi atgyfodi i'n cyfiawnhau ni ar y trydydd dydd. A bod e wedi dyrchafu'r nefoedd a nawr, bod e'n y nefoedd nawr yn eiriol drosto ni o Dduw, yn gweddio drosto ni, yn paratoi lle i ni yn y nefoedd. Ac o Dduw, i ni'n edrych mlaen hefyd i'r diwrnod pryd bydda fe'n dod nôl. Felly o Dduw, ni'n gweddio tyrd arglwydd, tyrd. Ni eisiau ti dod yn ôl nawr o Dduw. Ni eisiau bod gyda ti o Dduw. Felly o Dduw, sancteiddia ni, gwna ni'n dybycach iddo ef. Please. Diolch hefyd am yr ysbryd glân o Dduw. Yn gweddio bydd ti'n anfon yr ysbryd glân i'n sancteiddio ni, i'n gwneud ni'n dybycach i Iesu Grist. A hefyd, ni'n gweddio dros y rai sy'n methu bod gyda ni heno. O Dduw, yn gweddio bydde ti'n agosau at nhw o Dduw, bydde nhw'n gwybod dy agosotrwydd ti o Dduw, bydde nhw'n gwybod dy fod ti gyda nhw o Dduw, yn enw Iesu. A gweddio hefyd dros Lwyn Hendi hefyd o Dduw. Gweddio bydd yr efengel o Dduw yn mynd ar led, bydd fwy o pobl yn dod i glywed am Iesu Grist, bod nhw'n dod i glywed am beth nath Iesu Grist iddyn nhw o Dduw, bod wedi mynd i'r groes yn ei lle nhw o Dduw. A'n gweddio bydden nhw'n dod i gredu o Dduw, bydden nhw'n dod i edif y rhai o Dduw ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist.
yn gofyn nawr o Dduw bydde ti gyda ni nawr eto. Gweddio bydde ti'n cael y gogoniant o Dduw. Gweddio bydde ti'n gwarchod ni rhag ddrwg. A o Dduw cynorthwya ni, bydd gyda ni a defnyddio ni gogoniant i dy enw di. A ni'n gofyn hyn i gyd yn enw dy fab Iesu Grist. Amen. Felly, gadewch ni nawr wrando a canu yn y colonnau ail emyn, o am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri i drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch ynddi si. Felly, heno, i ni'n mynd edrych ar ddameg y gwas anfaddeugar. Ac mae'r ddameg yma yn ateb i gwestiwn gan Pedr. A dyma'r cwestiwn. Arglwydd, pa sawl gwaith mae fy nghyfaill i bechu yn ferbyn a minnau i faddau iddo? A heb y cwestiwn yma, byddwn ni heb glywed am y ddameg yma, am y gwas anfaddeugar. Felly, beth mae cwestiwn Pedr yn ei ofyn? Arglwydd, pa sawl gwaith y mae fy nghyfaill i bechu yn erbyn a minnau i faddau iddo? Mae'n gofyn am rif gan Iesu. Rhif am beth, gallu ofyn? Rhif am y nifer o weithiau mae'r un cyfaill i bechu yn ei erbyn ac iddo faddau iddo. Oes yna derfyn, limit, cut-off point i'r nifer o weithiau dylen ni faddau iddo. A cyfaill sy'n pechu yn ein herbyn yw person sydd wedi rhoi niwed i ni yn bersonol nawr, efallai trwy weithred neu trwy air. Ond yma nid yw Pedr yn cyfeirio at faint y pechod. Felly mae rhaid i ni gymryd ei fod yn golygu pechod o unrhyw maint, unrhyw raddfa. A maddau rhywun o bechod yw i daflu i ffwrdd y pechod maen nhw wedi i'w wneud yn ein herbyn, a taflu fe i ffwrdd o enw neu o berson, o'r enw y person hynny. Felly, ar ôl maddau un cyfaill, byddwn ni ddim yn dal y pechod yn ei erbyn. Nid ydyn ni, fel petai, ddim yn gweld y pechod ar ei berson o gwbl. Felly, mae'r perthynas oedd wedi cael ei dorri nawr wedi cael ei adfer trwy faddeuant. Ac wedyn, i ni cael ar ôl cwestiwn, Pedr yn cyflwyno 7 gwaith. So, ai hyd 7 waith. A mae'n cyflwyno beth mae ef yn ei feddwl i fod yn derfyn
teg I faddau yw gyfaill. Ac yn ôl y Pharsiaid yn amser Iesu, 3 gwaith oedd terfyn nhw am y nifer y weithiau dylen ni faddau i'n cyfaill. Ac mae 7 gwaith yn fwy na 3. Felly fi'n siŵr roedd Pedr yn teimlo'n dda yn ei hunan yn cyflwyno terfyn sy'n fwy na'r Pharisiaid. Beth fydd eich cynnig chi I Iesu? Pa rif byddech chi'n ei gynnig I Iesu? Oes terfyn ar y nifer y weithiau y byddech chi yn maddau I rhywun? A wedyn, I ni'n cael yr ateb gan Iesu I gwestiwn Pedr. Nid hyd 7 a ddywedaf wrthyt, ond hyd 70 waith. Felly, os chi'n dda yn mathemateg, 70 lliosi gyda 7 yw 490. Felly, ydy Iesu fan hyn yn dweud wrth Pedr I gadw cofnod o bechodau mae pawb yn ei wneud yn ei erbyn, ac os yw rhywun yn pechu mwy na 490 o weithiau, dylai stopio maddau iddo, ond ei gosbi yn lle maddau. Ond wrth gwrs, nid hynny mae Iesu yn ei olygu fan hyn. Mae Iesu yn dweud wrth Pedr ac I ni, dylen ni ddim cael terfyn ar y nifer y weithiau I ni fod I faddau i'n cyfaill. Yna, I ni'n cael Iesu yn cyflwyno dameg y gwas anfeddigar I Pedr, sy'n helpu iddo ef ddeall pam dyle ddim bod terfyn ar ei faddeuant. Dyma'r cwestiwn mawr nawr, pam? Pam dim terfyn? Pam dim limit, dim cap ar y nifer weithiau dylen ni faddau I eraill? A dyna beth mae'r ddameg yn mynd ati I ateb pam. A mae'r ddameg yn dechrau gyda brenin. Brenin yn adolygu, sef edrych dros cyfrifion, sef bank statements, ei weisio. Ac wrth iddo dechrau edrych ar y cyfrifion, mae'n galw un o'i weision sydd mewn dyled fawr iddo. A'r ddyled oedd 10,000 o dalentau. A fan hyn mae'n gweud codau o arian, ond talentau yw yn y groeg. A mae hynny yn cyfateb I 150,000 o flynyddoedd o gyflog yn amser Iesu. Felly, os ni'n cymryd mae 1 denarius y diwrnod byddai'r cyflog. Ac I ni heddiw bydd yna dros 5 biliwn o bunnoedd. Felly, dyled fawr iawn. Felly, meddyliwch am hynny, mae'n ddyled anferth. Mae dyled y gwas yn un anhygoel o fawr, ac nid yw'n bosib iddo dalu'r ddyled i'r brenin. Ac ar ddiwedd y ddameg I ni'n dysgu, mae y brenin yw Duw, ac ni yw'r gweision. Mae pob un ohono ni yn was I ddiw, yn Gristion neu peidio. Ac mae Duw gyda llyfr sy'n cynnwys cyfrif o bob un o'n bywydau ni, bywydau ei greaduriaid. Duw yw ein creawdwr, ac ni yw ei greaduriaid, a mae Duw yn heiddi ein bywydau ni. Unrhyw beth sy'n fryn o roi'n holl I ddiw, holl fywyd I ddiw, rydyn ni mewn dyled I ddiw. Unrhyw beth sy'n fryn o garu Duw a'n holl galon, a caru ein cymydog ni fel ni ein hunan, I ni mewn dyled I ddiw ein creawdwr, a pechod sy'n achosi ni fod mewn dyled I ddiw. Felly, cwestiwn sy'n codi ni o ddechrau'r ddameg yw, os yw Duw yn adolygu cyfrif ein bywydau ni nawr, yn unigol, byddwn ni mewn dyled neu beidio. Ac mae'r gair yn dweud na, mae'r Beibl yn dweud na. Mae Paul yn dweud yn ei lythyr i'r Rhufeiniaid yn pennod 3, adnod 10. Mae'n dweud, nid oes neb cyfiawn nac oes un.
Mae'n dweud yn llyfr y Pregethwr nawr yn yr Hen Testament, pennod 7, adnod 20. Mae'n dweud, yn wir, nid oes neb cyfiawn ar y ddaear sydd bob amser yn gwneud daioni, heb bechu. Felly, person cyfiawn sy'n cael ei gyfeirio ato fan hyn yw person sy'n iawn gyda Duw, sydd mewn perthynas iawn gyda Duw. Ac mae Paul ac awdur y llyfr Pregethwr yn dweud does neb cyfiawn. Does dim person sydd mewn perthynas iawn gyda Duw. Ac mae hynny oherwydd pechod. Pechod sydd wedi torri ein perthynas ni nawr gyda Duw. Felly, y gwirionedd yw, os yw Duw yn adolygu cyfrif ein bywydau ni yn unigol, bydd yn gweld ein bod i gyd mewn dyled iddo oherwydd ein pechodau. Ac mae Duw yn sanctaidd hefyd. Felly, does dim byd aflan yn gallu dod yn agos iddo ef. Dim ond pethau glân. Does dim pechod yn gallu bod yn agos at Dduw. A'r un peth fan hyn yn y ddameg, does dim gwas sydd mewn dyled i'r brenin yn gallu bod yn rhan o deyrnas y brenin. A dim ond trwy dalu'r ddyled yn llawn gall unrhyw gwas aros yn y deyrnas. Felly, sut gall y gwas fynd ati i dalu'r ddyled? Felly, un o'r ffyrdd gall y gwas fynd ati i wneud hyn yw i gyfeirio'r brenin at yr arian sydd o bosib ganddo yn y banc. Ond nid yw'n sôn am hyn yn y ddameg, ond dychmygwch i fod yn wneud hyn yn dweud edrych beth sgen i yn y banc, gall hyn dalu'r ddyled i gyd. Ac mae hynny'n un o'r ffyrdd gallwn ni fynd ati i geisio bod yn iawn gyda Duw. Cyfeirio ef at ein holl gweithredoedd da i ni wedi gwneud, gan obeithio bydd hynny'n gwneud ni'n iawn gyda Duw, yn gorchuddio ein pechodau fel petai, yn talu'r ddyled yn llawn. Ond os ydyn ni yn edrych ar ein gweithredoedd da a bod yn onest, felly yn y llanol nawr, maen nhw'n edrych yn dda, ond tu fewn yn trigo yn ein calonnau wrth i ni wneud y gweithredoedd hyn, mae yna pechod yna. Os ydyn ni'n bod yn onest, byddwn ni'n cyffesu fel pobl Israel yn Eseia bod ein gweithredoedd cyfia fel clytiau bydron. Mae'n gweithredoedd sy'n edrych yn gyfiawn yn y llanol yn frwnt y tu fewn, yn llawn pechod, wedi ei llygru gan bechod. Felly, nid yw'n gweithredoedd da yn gallu talu'r ddyled am ein pechodau. Mae'n gwirionedd yn cynyddu y ddyled. Felly, nid yw'r gwas nawr yn y ddameg yn gallu cyfeirio'r brenin at yr arian sydd ganddo yn y banc, oherwydd mae'n llawn o arian am hir, ffug, counterfeit, gallwch chi ddweud. A maen nhw byth yn mynd i talu, mynd i gallu dalu'r ddyled. Ac mae'n amlwg o'r ddameg nid oes gan y gwas yr arian i dalu'r ddyled. Ac mae'r ddameg yn mynd ymlaen gan ddweud, a chan na allai dalu, gorchmynodd ei feistr iddo gael ei werthu, ynghyd a'i wraig a'i blant a phopeth a feddau, mwyn talu'r ddyled. Felly mae hyn yn dangos i ni bod y brenin eisiau i'r ddyled cael ei dalu gan ei was. Mae'r brenin wedi gorchmyn iddo gael ei werthu a'i deulu a'i eiddo mwyn talu'r ddyled. Ond nid yw'r arian mae'r brenin yn mynd i gael o werthu nhw yn mynd i dalu'r ddyled anferth yma o 10,000 o dalentau. Ond dyma'r unig peth mae'r brenin yn gallu wneud. A un o'r ffyrdd gallwn ni feddwl am ein pechodau ni, ein dyled fawr ni i Dduw, yw bod Duw ddim yn mynd i'w chosbi o gwbl. Nid yw Duw yn mynd i ddelio gyda'n pechodau. Bydd popeth yn gweithio allan yn diwedd, gallwch chi feddwl. Ond y broblem gyda ffordd hyn o feddwl yw bod Duw yn gyfiawn. Mae'n gorfod delio â phechod.
A cosb pechod yw cosb tragwyddol, dinistyr tragwyddol, a dyna beth rydyn ni'n ei heiddi. Mae Duw yn cwbl sanctaidd ac yn cwbl cyfiawn, yn anfeidrol. Ac felly mae'r pechod lleiaf yn heiddi cosb anfeidrol. Felly peidiwch meddwl bod Duw ddim yn mynd i ddelio a'n pechodau ni. Fel y brenin, mae Duw yn mynd i'n cau allan o'i ddeyrnas am byth, os nad yw'r ddyled yn cael ei dalu. Does dim lle i ddyledwyr yn eirnas Duw. Ond dyma ni'n cael yn y ddameg y gwas yn syrthio ar ei luniau. Syrthiodd y gwas ar ei luniau o flaen ei feistr a dweud, bydd yn amneddgar wrthyf ac fe dalaf y cwbl i ti. Felly dyma'r gwas yn pledio ar y brenin. A dyma ymateb y brenin. A thosturiodd meistr y gwas hwnnw wrtho. Gollyngodd ef yn rhydd a maddau'r ddyled iddo. Felly mae'r brenin fan hyn yn tosturio wrtho. He shows compassion ac yn maddau iddo'r ddyled yn llawn. A dyma ganolbwynt y ddameg. Dyma'r rhan mae Iesu eisiau Pedr i gofio ac i ni hefyd heddiw. Tosturiodd meistr y gwas hwnnw wrtho. Gollyngodd ef yn rhydd a maddau'r ddyled iddo. Mae'r gwas oedd yn mynd i gael ei werthu nawr ef a'i deiliau iddo, ac oedd mynd dyled i'r brenin, nawr mae'n rhydd o gael ei werthu, ac mae'r ddyled wedi cael ei faddau yn llawn. Felly dyma'r unig ffordd mae'r gwas yn mynd i fod yn iawn gyda'r brenin, bod y brenin ei hun yn maddau. Ond mae cwestiwn un yn gallu codi, ond sut gall y brenin dal fod yn gyfiawn os yw'r ddyled dal heb gael ei dalu? Nid yw neb sydd mewn dyled i'r brenin yn gallu trigo yn ei deyrnas. Felly sut gall y brenin gweithredu yn gyfiawn wrth faddau'r gwas? A'r unig ffordd gall y brenin gwneud hyn yw ei fod yn trefnu ffordd arall i dalu'r ddyled. Bod rhywun mewn credyd, dim mewn dyled, yn talu'r ddyled. Yr unig ffordd i'r stamp talwyd cael ei roi ar y ddyled yw bod rhywun mewn credyd yn ei dalu'n llawn. A nid yw rhywun sydd mewn dyled yn gallu talu'r dyled i rhywun arall. Mae'n gorfod bod yn rhywun sydd mewn credyd. Mae angen i rhywun mewn credyd positif mawr nawr, o leia 10,000 o dylentau fan hyn, i dalu'r ddyled, fel bod y gwas yn gallu bod yn iawn gyda'r brenin ac i'r brenin fod yn gyfiawn hefyd yn ei faddau. Felly, rydyn ni fel y gwas nawr yn y ddameg mewn dyled fawr i Dduw, anfeidrol mewn gwirionedd. A felly rydyn ni'n heiddi cosb tragwyddol. Rydyn ni'n methu talu'r ddyled gyda'n gweithredoedd da. Yr unig ffordd mae'r ddyled yn gallu yn mynd i gael ei dalu yw bod rhywun arall sydd yn gyfiawn, heb bechod, yn talu'r ddyled yn ein lle. A Iesu Grist yw'r person hynny. Ef yw'r unig un sydd mewn credyd, oherwydd ei fywyd perffaith cyfiawn. A mae wedi talu'r ddyled yn llawn gyda'i werthfawr waed ar y groes, i bob un sy'n edifyrhau, sy'n troi o'i bechod at Dduw ac yn credu yn ymddiried ynddo ef. Crist yw'r ateb a'r unig ateb. Ydych chi erioed wedi meddwl am werth gwaed Iesu Grist? Fe na i gyflwyno 2 adnod i chi, un o lyfr Leviticus ac un o lyfr Actau. Yr adnod gyntaf o Leviticus pennod 17, adnod 14, yn dweud, mae bywyd pob corff yn ei waed, sy'n dweud ni bod bywyd person yn y gwad. A'r ail adnod o Actau pennod 3, adnod 15, sy'n dweud, lladdasoch awdur bywyd, ond cyfododd Duw ef oddi wrth y meirw. A mae'r adnod yma'n dweud, mae Iesu yw awdur bywyd, the author of life. Felly, meddyliwch nawr am werth bywyd nawr, awdur bywyd.
Neu gan fod bywyd pob corff yn ei waed, meddyliwch am beth yw gwerth gwaed awdur bywyd. Felly meddyliwch beth yna, bywyd, awdur bywyd, gwaed awdur bywyd, yr un tragwyddo sydd heb ddechrau a heb ddiwedd. Mae ei werth gorfod fod o werth anfeidrol, tragwyddo. A mae gwaed Iesu o anfeidrol werth. Ac oherwydd hynny, mae'n gallu talu'r ddyled mwyaf, a mae'n gallu talu'r dyled ein bywydau cyfan ni, so pob pechod yn y gorffennol, presennol a'r dyfodol. Does dim ots beth yw maint y pechod. Felly, trwy ffydd, trwy gredu, trwy ymddiried yn Iesu, rydyn ni'n gallu derbyn maddeuant llawn oherwydd y taliad ar y groes gwnaeth Iesu gyda'i waed ef 2000 o flynyddoedd yn ôl. A dyma'r efengil, dyma'r newyddion da. A gadewch ni gredu hyn, ac hefyd gadewch ni mynd ymateb cyhoeddi hyn i eraill, cyhoeddi maddeuant llawn i eraill. Cyhoeddi os maen nhw'n ymddiried yn Iesu Grist, os maen nhw'n edi fy rhai ac yn credu yn Iesu Grist, maen nhw gyda maddeuant llawn. A mae'r ddameg mynd ymlaen i ddweud, aeth y gwas hwnnw allan a daeth o hyd i un o'i gydwision a oedd yn ei ddyled ef o 100 o ddarnau o arian. Ymaflodd ynddo gerfydd i oedd gan ddweud, tal dy ddyled. Syrthiodd y gydwas i lawr a chrefodd arno. Bydd yn amnedd gael wrthyf ac fe dal a fi ti. Ond gwrthododd, yn hytrach fe aeth a'i fwrw i garchar hyd nes y talau'r ddyled. Felly, mae Iesu yn mynd ati yn y ddameg i ddangos beth dylen ni ddim gwneud ar ôl derbyn maddeuant llawn gan Dduw. Mae'r gwas yn y ddameg yn gadael ar ôl derbyn maddeuant llawn gan y brenin ac yn dod o hyd i'w gydwas sydd arno ef 100 darn o arian sy'n cyfateb i gyflog o 2 mis yn amser Iesu. Ac mae'n ei ddal wrth i oedd gan ddweud wrtho fel peiac, tal dy ddyled. A mae ei gydwas, ei ffrind, yn ymateb union yr un ffordd a gwnaeth y gwas a'r brenin, ond nid yw'r gwas yn maddau i'w gydwas. Yn lle maddau, mae'n ei daflu i'r carchar na sydd o dal i'r ddyled. A mae'n newyddion bod y gwas heb faddau i'w gydwas yn cyrraedd y brenin, ac mae'n galw y gwas ato ac yn dweud wrtho, y gwas drwg, fe feddeiais i yr holl ddyled honno i ti am i ti grefu arnaf. O'n i ddyled tythau fod wedi trigyrhau wrth dy gydwas fel y gwneithym i ti. Felly mae'r brenin newydd faddau iddo 10,000 o dylentau o ddyled, ac nid yw'r gwas yn maddau dyled o 100 o ddarnau o arian i'w gydwas. A nid yw hyn yn gwneud synwyr o gwbl. Dyle'r gwas faddau i'w gydwas os yw newydd derbyn maddeuant, newydd derbyn maddeuant llawer yn fwy gan y brenin. Felly, dyma beth mae Iesu'n ceisio cael drosodd o'r ddameg. Dylen ni faddau i eraill oherwydd faint mae Duw wedi maddau i ni. Ond dim ond unwaith, ond llawer o weithiau ar ben hynny hefyd, tro ar ôl tro. Ac wedyn, mae'n gorffen y ddameg, mae Iesu'n gorffen y ddameg gyda rhywbeth i'n sobri ni nawr, i dihuno ni nawr. I'n dihuno ni o fod yn ddiog yn ein ffydd ni yn Iesu. Felly mae'r adnod olaf yn dweud, ac yn ei ddicter, traddododd ei feistr ef i'r poenydwyr, hyd nes y talau'r ddyled yn llawn. Felly hefyd gwnaf yn had nefol i chwythau, os na fyddeuwch pob un i'w gyfaill o'ch calon. Felly dyma diwedd y gwas anfaddeugar. Cafodd ef ei daflu i'r carchar, lle roedd y poenydwyr, sef y tormentors, yn gwarchod.
A bydd y gwas gyda'r penydwyr hyn nawr nes ei fod yn talu'r ddyled yn ôl yn llawn. A mewn gwirionedd bydd y byth yn gallu talu'r ddyled yn ôl yn llawn. Ac mae hyn yn ddarlun i ni o ddiwedd unrhyw un sydd wedi derbyn maddeuant Duw, ond dim yn maddau i eraill o'r galon. Diwedd nhw yw uffen, a dyna'r ddarlun o'r poenydwyr uffen. Dyma'i ddiwedd uffen tragwyddol, cael ei taflu i'r poenydwyr. Felly mae Iesu eisiau sobri ni nawr, y dino ni i fyny, i beidio fod yn diog yn ein ffydd. Felly gadewch i ni sydd yn credu yn Iesu Grist, gadewch i ni faddau i eraill o'n calonnau oherwydd y maddeuant llawn i ni wedi ei derbyn yng Nghrist. Fe na i orffen nawr trwy ofyn y cwestiwn nath Pedr ofyn i Iesu ar y dechrau. Pa sawl gwaith mae fy nghyfaill i bechu yn ferbyn a minnau i faddau iddo? Beth fydd eich ateb chi i'r cwestiwn hyn, ar ôl clywed y ddameg hyn gan Iesu? Beth fydd eich ateb chi i'r cwestiwn hyn? Amen. Felly, gadewch i ni nawr droi at yr emyn olaf. Dewch ni weddio. O Dduw, diolch am y neges heno. Helpa ni i gadw ein golwg ni nawr ar yr efengil, o Dduw. Helpa ni gadw ein golwg ni ar Iesu Grist
a cyntaf wedi ei groesolio. Diolch am Iesu o Dduw, diolch am ei aberth ar y groes dros hynny. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw y Tad, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fydda gyda ni nawr o'r awr hon ac hyd byth. Amen.